UBuraya imbongi yakubhonxa mntasekhaya ndize kuwe. Maqhosheni iqala lam Mr R. Ndizichongile njengembongi ndazolatha kuzokwendlala amaceba losizi kuwe mntana kamama, mntana wasekhaya ndithi molo. Mandehle ntungo ndijonge kuwe nomdade, ukwamkele ke lo mhlaba. Wazi ke wona ulutshabo uyakhula ngoku mandikoluleke lizofika ilixa apho odlalana bazozenzela umcelimngeni. Bakubuze amanqina enkukhu uba mangaphi, loo nto ze ungayamkeli kungalingo iphendule. Kungenjalo uzoculela ndincamisayo. Oosongcwelengcwele beze ngamacebiso anga ngamathamsanqa ze ungayivumeli loo mikhwa yabo. Mamela nomdade, zinintsi izinto ezingakwenza ungabandakanyeki kweli dike. Bazothumela abahlobo ngabahlobo, ungayamkeli loo nto. Bazenzela amathemba, ungalinge ungqine. Ezitalatweni kuyakhulwa ziintombi zakhela amantombi athile ezintliziyweni zabo, naze ungawudlali loo mdlalo. La maxoki akuqhathe ngencoko akuxokisele ngentliziyo, ethethela phantsi ekuthembisa ngotshintsho sithi wona kafani. Kule ngingqi andifuni ukukubona utwabazi ukhula ngathi awolulekwanga. Nabi ababona ozimkhitha nooncumisa, andifuni kubiza amagama abantu kodwa olunathi noAmanda batsho ngenqwaba yabantwana beendibano zesitalato athi lukhuphiswano lenkcubeko. Kwimibhiyozo kugqibela bona, uninzi lubukele luphoxakele kwezothando lagqibela lirhosha ngokungeva ngcebiso nakuboniswa. Andifuni kuthula ndibukele ndiphaphame sele kwephuliwe. Yona imbila yaswela umsila ngokuyayilezela, mandizithethelele apha kuwe. Iminyaka yona iyahamba, igama lakho kule ngingqi maligqame njengomntana wasebukhosini. Ewe, lo mhlaba uyatenxa ze uqiqe uqaphele, ulumke, uzikhathalele, uzoye, uzixabise, uzithande, uzinakekele, uzinikeze ixesha lakho, ube nebhongo neqhayiya ngawe. Uziqhoshele ezi ntwana zikubize ungahoyi, ibe ngumfanekiso oosisi bakho, ungalihlazi ikhaya uqhuba isisu. Bazokuthuka bekubize ngamagama ngamagama bekonyelisa, ungakhathazeki, bona banathando, banemali, bazimele ngesebe lenkawu. Ungavumeli igolide ikuthathele ubuntombi bakho, landela ekhondweni lezinto eziphucukileyo. Abahlobo bakho bazokulahlekisa bekuxelela ngendoda ebhetele ze ugqame kuloo nyikiki ungoyeli esizikithini. Xa beza bethontelana bekuxelela ngothando lokwenene, bengqinelana bethetha ngenkathalo nolonwabo, qhubeka wena kwindlela yakho, ungayigibeli loo nqwelo iqhutywa ngamagangxa engena neempepha-mvume zokuqhuba. Zinintsi izinto ezingakonwabisa, hayi la makhwenkwe. Ungadingi indoda ezokonwabisa loo ntliziyo yakho ngoba yakuthi phithi ngomnye kodaleka unxunguphalo kumphefumlo, ingqondo idubeke yona intliziyo ibe ziingceba. Koko ke mamela apha mntase, ubomi lishwangusha lengcinezelo, into eyiqaphela sele uphosile ze uzimisele xa bethetha ngothando lokwenene. Chasele, hambela qelele noko, ndithetha kuwe uselula, uzoqiqa de kufike kwinqanaba lokuzimanya ngelomtshato, iqhina ungumfazi ongumzekelo. Impumelelo yakho ibone apho uzongwa khona zizihlwele zalo mhlaba zisolatha kuwe njengokhanyo. Mandiqaphele igama ngu-Ayabonga.